Hamren Rongsopi Housing Board along kedo Robin Teron pen Phudang Rongpipi asopo aklengsi Saranglok Teron pirthe abida khikha kecharli bihek penta kabor-i ajok mesen pen National Eligibility cum Entrance Test mate thihek pen NEET 2025 chepa-undunsi api apo anparta havar arat aphan nongme vanpilo. Saranglok Teron methang kabor-i pen ajok MBBS, BDS, AYUSH pen kechenglok medical course kecharlidunji aphan isi thedung asatlang. NTA mate the National Testing Agency atum pensi state level anparta akaprek National Entrance Medical lapen Dental aputhak kecharlidunji aphan avarsai pipon. Saranglok Teron pen halabangso ahut Hamren Don Bosco High School along HSLC asatlang along phan 79% chepa-undun. Ajmal Super 40 Hojai along HS second year asatlang along phan 97 chepa-undunlo. Akemang kethedung kedokok ajok puthot National Eligibility cum Entrance Test mate NEET asatlang ketokdun along percentage 95% kelong pen All India along 1,02,285 areng longdunlo. ST category rank along 831, state rank along 1184 lapen STH state category rank along kechengsi angdeng kelong ajok api apo aphan anparta Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkangpi lapen jasemet Hamren Rongsopi aphan thedung kecharli ahin nongme kevanpi ajok West Karbi Anglong Digital News Forum, WKADNF, Hamren Rongsopi along pherangke klembangphu abitung atum humri damsi archodam. Tangte api apo lapen asopo Saranglok Teron atum pen alamthe arju-ik sinang. Kardom, neli men ke Saranglok Teron, anke lapu neli sarbura amen ke Robinson Teron, anke lapu neli sarpi amen ke Phudang Rongpipi. Kechengsi lalo, neli schooling abang ke Don Bosco High School amen si puri, anke last hadak si matric apotlo, anke matric ahut neli 89.8 percentage longlo. Anpar ke Don Bosco School puri tangte aphi neli Hojai Asmul Borpoti along damlo. Hadak ningkan hini puri purilo, class 11, 12. Anke hadak pen HS pen NEET ta ponlo. HS ahut asapso percentage kom hek alam ke lalo, nelitum mane only 1.5 months short, HS an kachiranglo. Sitame distinction an long unlo. HS ahut percentage ke 87.2 lo. Anke ladak NEET an angdeng vanglo. NEET ahut abang neli percentile abang ke 95.360. Anke neli All India rank abang ke 1,02,285. Lapen ke category rank abang ke 831. Itum parents atum abang ke asapso a-oso aphan telangdun nangpo, bor-i bidun nangpo. Ajo tame der oguta kecharli to do, tapi api apo ayo osomar char pacharli na api apo dung sang kedok bon chokche. Chelangdun nangpo, ajo pine langjun tung tahai, langso kalang tang samhut tame, langso pidun nangpo, ba kaprek Horlicks pine pina thik pidun nangpo, lason nelitum kachelangdun. Lalo, neli bihek pen laso oso aphan kachitini pon lason ho. Kacharli aphan aning hang-o. Nelitum ke dak, ini dak quarter si boha asonsi dolo mati, hem binong hat horakan mati di. Chedam pupu dam sita oso jong he ajo pen vang lak sita. Alomso apor kechipi lalo charli. Charli aphan. Oh. Ghonta isi ke jong he lak kami isi. Nang alo po lang ami lo. Lak ong ong ke, jarni pen vang he. Kroikre lo, alang chelang pen ni kroikre. Alomso apor chipi. Lapen ke oso mang. Pulo mane kecharli aphan hedi aning hangpik, lapen ke neli mata sa kechebor-i, kechebor-i dun-o. Mane la, mane bihek la KG 1, KG 2 pen sita foundation pen jongsi meme poti osomar ke nang meme det jimi tidi. Lasi la foundation la up to la schooling an ke nelitum na an ke methang pen ta chelang lo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.